النقطة الأولى, ad nmeslay f أهمية الفاعلية. أولا، ما معنى الفاعلية؟ الفاعلية معناها ربط منطق العمل بمنطق الفكرة. Lmeɛna-is, ad tili lfikra, ilaq ad d-tban ttemra. L'idée, mbeɛd ad d-tban les fruits. Ccɣel am win iẓẓan ttejra, ilaq anda-tt lɣella. D lmuḥal yiwen ad iẓẓu tazemmurt, ma ur s-d-tefki ara azemmur, ur s-d-tefki ara azemmur. Ṣafi akin, awa, ur tenfiɛ ara. Win iẓẓan tazdayt, yettraǧu ad s-d-tefk ttmer, mačči d tiẓurin, mačči d tibexsisin, mačči d azemmur. Ilaq ad d-tefk ttmer. U dɣa, ma ur d-tefki ara akk, ma yenfeɛc. Yeẓẓa, iɛetteb, lfayda ulac. Afellaḥ yezreɛ, yekrez, ulac. Ad tafeḍ yiwen ixdem un projet, مشروع استثماري, mliḥ, iɛetteb les consultations, les experts, وكذا, الحسابات, les comptables, les études, les recherches, iruḥ le projet-nni di ulac. Ad tafeḍ, smeḥt-iyi, yiwen, ncallah ad ten-yesserbeḥ Rebbi akk warrac-nneɣ merra, ihegga i lbak mliḥ. Nniɣ-d lbak parce que d yiwen l'examen, ccɣel d izem. Yeɣra, iɛetteb, iɛawez, mbeɛd ffeɣ-d résultat ulac. Tigad-agi yakk النتائج, les résultats, tigad-agi ara ɣ-d-ibeggnen, هل ترى tella lfaɛiliya neɣ ulac lfaɛiliya? هل هناك فاعلية ولا ما كانش فاعلية؟ إذن المعنى الفاعلية ربط منطق العمل بمنطق الفكرة. بالقرآن الكريم آيات كثيرة كقوله تعالى: "والعصر إن الإنسان لفي خسر". خسر الإنسان, ad yili lexsara tameqqrant, mbeɛd Rebbi yexdem l'exception: "إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات". D acu الاستثناء i yexdem? Wigad yumnen u xedmen leṣlaḥ. Meɛntaha حققوا الفاعلية, umnen xedmen. Yezmer ad amnen ur xeddmen. Am akken k-d-nniɣ yiwen wass deg umkan-agi, ad tafeḍ yiwen d ineslem, mi taẓallit ulac, Remḍan ulac, leɛcur ulac, ulac walu. Amek d ineslem, ur s-nettekkes ara صفة الإسلام. Mi txuṣṣ lfaɛiliya, ixuṣṣ lfiɛl, ixuṣṣ le concret, ixuṣṣ الجانب التطبيقي، الجانب العملي. لذلك Rebbi yenna-d: "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر". Tura, lfaɛiliya إذن مهمة. Ayɣer muhimma? Tesɛa lqima di tudert-nneɣ, xaṭer tettak-d afud, tettak-d rraḥa. Nḥemmel ad nwali le concret, yakk, akk. Ulac ur nḥemmel ara. Tesɛuḍ arraw-ik deg uxxam, ma yella ur xeddmen ara ccɣel-nsen, d arraw-ik. Mi lqima-nsen ad tenqes. Ayɣer yiwen seg-sen tḥemmleḍ akteṛ? S lefɛayel-is. Anɛam yerbeḥ. Ṛebbi iḍuɛ-it. Kečč iḍuɛ-ik. Yemma-s iḍuɛ-itt. Siwa anɛam yerbeḥ. Balak tesɛiḍ wayeḍ d acetki. Win d-yusan ad d-icetki fell-as. Di lxedma cetkan fell-as. Di lmujtamaɛ cetkan fell-as. Ma yella yesɛa tameṭṭut iḍulan cetkan fell-as. Icebba-yi Ṛebbi, d mmi-k, ur tnekkreḍ ara, d mmi-k. Mais ur k-issefṛeḥ ara. D mmi-k, yewwi-yak-d urfan, yewwi-yak-d iɣeblan. Mi nekkni di ddunit-nneɣ, ma nettɛeddi di lmujtamaɛ, ad nwali d inselmen, lḥuma-nneɣ ur zeddiget ara. Ulac wara d-yini ngerrez. Ayɣer ur zeddiget ara? Ayɣer ad nleḥḥu deg iberdan, mi nečča iceqra, ččina, ad nettḍeggir iqecran si ṭṭaq? C'est un problème.